San Mateo marandu porã. Mateo omombe'uháicha. Ñepyrũ. Mateo ombohéra Jesúspe Emanuel. Kóva he'ise Tupã oĩ ñanendive. Ñamoñe'ẽvo jahávo ko marandu porã, jajuhu mba'épa he'ise upe téra. Tupã oĩ Jesús ndive omomarandu hína pe ñe'ẽ ha pe mba'apo ñanemosãsóva ha ojapóva ñandehegui Tupã retãygua pyahu. Pe ñe'ẽ ipahápe he'iva'ekue Ñandejára Jesucristo, ha'e hína peteĩ ñe'ẽme'ẽ opytaha ñande apytépe. Aikóta penendive opa ára ru'ã meve. Ko'ã ñe'ẽ he'i va'ekue hemimbo'e kuérape, ohechauka Matéope guarã pe Iglesia ha'eha Tupã retã pyahu ñepyrũmby, ha upépe oñemomba'eguasu pe Jesús rembiapo ha iñe'ẽ Matéope guarã Ñandejára Jesucristo ha'e hína pe Mesías Ojejapopaitéva pe Tupã he'i va'ekue yma guare Tupã ñe'ẽ ryrúpe. Ha ohasapaite pe oha'ã va'ekue umi Ñandejára Jesucristo javegua kuéra, ha'e kuéra ningo oha'arõ va'ekue peteĩ tuvicha omosãso va'erã ichupekuéra ko yvy ári añónte umi Romaygua poguýgui. Upégui ohechávo ndaha'eiha pe tuvicha ha'ekuéra oipotávo, omboyke ha oheja omano. Upévare pe iglésia oĩ Jesús yke rehe ha péicha oiko ichugui marandu porã mombe'uhára opavave yvypórape g̃uarã. Pe oñepyrũ rire Mateo ohechauka Jesús ha'eha peteĩ mbo'ehára oúva ojapóvo opa mba'e tekojojápe, Ñandejára Jesucristo he'i, Jajapova'erã opa mba'e teko jojápe. Ha upéi katu he'i Jesús pe hembiapo ha iñe'ẽ rupi heta ohekombo'e umi Cristo reheguápe, ha avei ohechauka mba'éichapa jajapova'erã pe Tupã he'íva. Umi ambue ohai va'ekuégui avei pe Tupã marandu porã Mateo omyesakã porãve. Mateo pe hemimbo'erã omyakã rire oñepyrũ he'i, Pe kuatiañe'ẽ Tupã marandu porã ohaihápe omoĩha pe mba'eguasuete oikova'ekue Ñandejára Jesucristo ñemano ha ijeikove jevy, ha ko mba'eguasuete kóvagui ha'e omoheñoimbaite pe hemimombe'urã umi Cristo rehegua. Omoñe'ẽvo ko Mateo kuatiahai oñandu omaña va'erãha ijehe iñe'ãmbytetépe ikatu hag̃uáicha ojuhu Jesús ombo'éva tekojoja jejapóre. Péicharamo umi Cristo rehegua he'ikuaáta pe añetegua ha ojapóta pe tekotevẽva ojapo hekohápe.